Izo ni imbyino zo gutazira Imana zaranze amasengesho yo ku munsi w'Imana, igenekerezo rya 7 Myandagaro uno mwaka, mu ishengero rya Methodiste Unie ryo mu Bwiza bwa Kayero mu ntara ya Rutana, aho nyene iteka Emmanuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka yari yifadikanije n'abakristo baho. Mu ijambo yashikirije abakristo bari bitavye ayo masengesho, nyene iteka Sinzohagera yarashimiye leta y'u Burundi, yongera ayitera intege ku kugena ataco idakora kugira ibandanye ikemura ibibazo bihanze abenegihugu, bivuye cane cane ku ntambara iri hagati ya Ukraine n'Uburusiya, kugira ngo Abarundi boroherwe. Ntiyibagiye guhamagarira abakristo kubandanya bikingira ikiza ca coronavirus. Nagomba by'ukuri mfate kano kanya nshimire leta mvyeyi, leta nkozi, ubwoko bw'Imana. Nagenda babwire yuko isi irugarijwe n'intambara, isi irugarijwe n'intambara, kandi iyo ntambara iriko ituma n'imibereho yo mu bindi bihugu ihinduka. Intambara iriko iraba yatumye hari ibintu byinshi mu bihugu bitari bike bigenda bikena: ibyo kurya biriko birabura, ibitoro biriko birabura. Hari abantu bashobora kwibaza ngo ni ibyo ngaha honyine gusa. Ni ibintu biriko biba nk'ingaruka y'intambara iriko iraba hagati y'Uburusiya na Ukraine. Rero turashima by'ukuri kubona leta mvyeyi, nubwo bitoroshe, igerageza mu byo ishoboye kugira ngo na bike bishoboke basi kuboneka, bishobore kuboneka. Rero aka ni akigoro by'ukuri kadasanzwe leta iriko irakora. Ahubwo kandi mvuge nti: Barundi bene wacu, nidukobye dusenge kugira ngo Ubushinwa na Taiwan nabwo ntibuje mu ntambara. Ubushinwa na Taiwan ntibwajya mu ntambara, n'akari gasigaye kazoga gusa. Ariko turashima ko by'ukuri leta iriko irakora itiziganya kugira ngo ifashe mu gukemura mwene ivyo bibazo, kandi by'ukuri turayiteye intege ikomereza aho nyene. Abarundi natwe by'ukuri icyo twokora ni ugusengera indongozi zacu, tuzisengere kugira ngo Imana ibandanye izimurikira. Twibukanye ikiza corona cyasubiye kuduga. Hanyuma nkesaba by'ukuri ngaho dufise ibitaro n'amavuriro, muze murapima abantu, mvuga n'ubushikiranganji, kugira ngo mupime abantu hanyuma bagire amagara meza. Igihugu c'Imana, kwipimisha ni ku buntu. Muri ayo masengesho kabaye n'akaryo ko kwatira umubwiriza mushasha, Reverend Pasteur Nowe niyo yankunze, kugira arongore ububwiriza bwa Kayero Rutana. Mu mpanuro umukuru w'inama nkenguzamateka asanzwe aserukira imbere y'amategeko ishengero Methodiste Unie mu Burundi yahaye umubwiriza mushasha Nowe niyo yankunze, yamuhanuye kuzoba umushumba mwiza, kuzokorana neza n'abandi basangiye amabanga, kwitangira ab'Imana imuragije no kugendera abakristo, kuzokwama arangwa n'umutima w'urukundo n'ubwitonzi, gutsimbataza ubumwe n'umubano mwiza no gutunganya neza ububwiriza.